Mata upo lima o tula fono ini simea malefua. Ua fetalai mai fo Yehova ya Mose ua whapea mai. Ina whai atu ia ili whanaunga Israelu. Ia lata au eseina ili tongala wapi o ele pela uma. Mai lato uma o ia ili ngau. Mai lato uma o leanga ili tangata uti. Tau te au eseina le tane ato ma le whawhine. Tau te au eseina atu i lato itua lava o le tongala wapi. Ina ne ile anga ia te i lato wa lato tongala wapi o te nofo ai au. Ona whapea lava leo na whaia ile whanaunga Israelu. Wa lato au eseina i lato itua o le tongala wapi. E pe ona fetalai mai o Yehova ya Mose. Ua whapea lava ona whaia ele whanaunga Israelu. Ua whetalai mai fo Yehova ya Mose. Ua whapea mai. Ia e whai atu i le whanaunga Israelu. Pe a whaia e se tane po se whawhine se angasala o angasala tangata e soli ai tu la fono Yehova. Ma nofo sala ili a tangata. E whaali lava ia la na angasala na ia whaia. Na te tau ia tu fo ila na ngasala ilo na ato atoa. Pa whao popo ia ilo na waenga i lima. Pa watu ai ile na ia ngasala iai. Ai a whai ele ai se ai ngole tangata e tau ia tu ia ile ngasala. Ia watu le tau ia le ngasala iai Yehova. Leo si tau langa lava. Whao popo ai ile mamo e po ai tongi o la ai. E whai a i se tongi o la mo ia. O taulanga si I umalava I mea pa ia umale whanaunga Israelu. E ave ina antu aia I lantou I leo si taulanga. E whaimana lava ia. O mea pa ia tangata taitasi e whaimana lava ia. Ai se mea e fua ina e se tangata I leo si taulanga. E whaimana lava ia. Ua whetalai mai fo Yehova ya Mose ua whapea mai. Ia e whai atu I le whanaunga Israelu. Ia whapea atu I ante I lato. Ai se tane walu na nawa maangaleanga I ate ia. Wala mo moe ma le tasi tane ai le iloa e lana tane. Ua lilo lava wa le anga I o ia. Ai le aise na te muli mau I ate ia. E le imaua fo I o ia. A whai o ele lo te fua I ate ia ma ua fua o ia I la nawa. Ua leanga fo I le whawhine. Pe o le loto fua ia te ia. O ua fua ia I la nawa. A ele I leanga le whawhine. Ia avatu e le tangatala nawa I le o si taulanga. Ia avatu fo ia la na taulanga ma la nawa. O le o mera o whalawa ka rite. Ai aua na te sasaa ia I ni suau. O fo ina te avani ia I pumuli pano. Awa o le taulanga o le fua lea. O le taulanga I whaamanatu ai. O loo whaamanatu ina ai le angasala. O na whaalatalata ina ai le o ia I le o si taulanga. Matu ina atu o ia I lumo o Yehova. E ave fo ia le o si taulanga ni vaipa ia le ipu o mea. E ave fo ia le o si taulanga ni efu ai le efu o I le loto fale o le malu. Matu I le vai. O na tu ina atu leo lo si taulanga o le whawhine I lumo o Yehova. Mato e se le ufi le ulu o le whawhine. E tu fo ia I o na lima le taulanga e whaamanatu ai. O le taulanga o le fualea. E I le lima fo I o leo si taulanga le vai o ona e marai hai. O na whai atu ai leo si taulanga I le whawhine I a tauto mai. Ua whapea antu ia te ia. A whai ele ai se tane ua urua mo moe ma oe. A whai fo I ua ele alu ese. Ua lele anga oe I se tasi ele o lautane. Ia sao oe I le nei vai o ona e malai ai. Ai a whai ua e alu ese I le tasi ele o lautane. A whai fo I ua le anga oe. Ma ua urua mo moe ma le tasi tane ele o lautane. Ona whai atu ai leo si taulanga I le whawhine I le tauto e whaafano ai. E whai atu fo I leo si taulanga I le whawhine. Ia tu ina atu oe Yehova ia whaafano oe ma whetu uina I lono.
pe a whao o Yehova i lo o ngā vae ia pa u ese. Ma lo manava ia fula. O le nei vai fo ia mala ia i, e alu i fo lea i lo manava. Ina ia fula i lo manava, ma ia pa u ese ai lo o ngā vae. O na tali mai ai lea o le fafine. Amene, amene. O na tusi ai lea le o si taulanga o nei whawhano i le tusi. Na te solo i fo i le vai o ona. E avatu fo i ia i le fafine le vai o ona e mala ia i e inu ai. E o fo i to tonu ia te ia le vai e mala ia i ina ia o na hai. E ave e sea fo i le o si taulanga i le limo le fafine le taulanga o le fua. Malulu ina le taulanga i lumo Yehova. O na avatu ai lea i le fata faitaulanga. E ave fo i le o si taulanga le lutanga i le taulanga. O lona whaamanatunga lea. O na susunu ai lea i lungo o le fata faitaulanga. E muli ane o na avatu le e ia i le fafine le vai e inu. Pe a uma o na whainua o ia i le vai. A whai ua leanga o ia. Ma uanga leanga i lana tane. E o lava i totonu ia te ia le vai e mala iai. Ina ia o na ai. O na fula lava lea o lona manava. E pa u e se foilo na o ngā vai. O na avea lea o le fafine ma le ua fetu ina i lona nuu. Ai a whaia le i le anga le fafine. A ua le lei o ia. O na sao lava lea o ia. E tōfoi o ia. O le tula fono lea i le fua pe alu ese le fafine i le tasi. E le ola na tane. Ma ua le angai o ia. I le malea foi pe a o le loto fua i le tane. Ma ua fua o ia i la nava. Ma tu ina atu e ia le fafine i lumo Yehova. O na whaia lea i le osi taulanga ia te ia le nei tula fono uma. O na sao le o le tane ai le anga sala. Ai nofo sala le fafine.